¿Y tú vas a clase? ¿Tú vas a clase, tú? ¿Vas a ir al cole, tú? ¿Eh? Tengo boli. Ay, móvil. ¿Vas a ir al cole tú, Alessandro? ¿Tú vas a ir al cole? También, mira, el otro día que fuimos a mirar las listas, a ver si lo habían cogido, quería quedar. Bueno. Vamos a ver este partido. ¡Estrada, gordo! ¡Estrada! Hala, empataos. Ven. No me toques. No me toques. Quedáronse mirando.